¿Sabes qué significa eso? Es el grito de los guerreros zulúes. Sordai. Él es un león, más que un león, es un hipopótamo. Es un llamado a la fuerza y al carácter. Hoy, este PDF que tenemos frente a nosotros no es un documento aburrido, es el rastro de mi propia vida, desde los bosques de Inglaterra hasta el corazón de África, destilado para que tú, lobato, scout o rover, encuentres tu propio camino. Mi historia no comenzó con un uniforme, sino con una mujer de voluntad de hierro, mi madre, Henrietta Grace Smythe. Mi padre murió cuando yo tenía solo 3 años y ella se quedó sola con 7 hijos. En aquellos días la escasez era un lobo que acechaba nuestra puerta, pero Henrietta no nos dejó temblar. Ella nos enseñó que un caballero scout no nace de la riqueza, sino del carácter. Ella cambió nuestro apellido a Baden-Powell para darnos una identidad propia, un nombre que debíamos honrar con cada acto. Esa fue mi primera lección de pionerismo, construir algo sólido donde no hay nada. Nos empujaba a las expediciones al aire libre con mis hermanos. Allí aprendí que el deber hacia Dios y la patria comienza en casa, siendo útil y ayudando a los demás. Si alguna vez te sientes desanimado porque las cosas están difíciles, recuerda a Henrietta. Ella nos enseñó a sonreír y silbar ante las dificultades. La buena acción diaria no fue una idea que se me ocurrió de viejo. Fue la forma en que sobrevivimos como familia, siendo el apoyo del otro. Acompáñame ahora a mis años en la escuela Charterhouse. Los maestros creían que yo era un estudiante distraído, quizás un poco perezoso con el latín. Pero mi verdadera aula estaba en The Copse, un bosquecillo que estaba estrictamente prohibido. Allí, en las sombras de esos árboles, perfeccioné el arte del acecho. Tenía que moverme sin que me vieran los inspectores. Aprendí a congelarme cuando una rama crujía y a leer las señales de la naturaleza para saber si alguien se acercaba. Cazaba conejos con trampas de alambre y, escucha bien este truco, aprendí a cocinar sobre fuegos pequeñitos, sin humo, para que el rastro no me delatara. Ese bosque fue mi laboratorio. Allí descubrí que un joven no necesita estar encerrado en 4 paredes, necesita la libertad de explorar, de ser autónomo y de probar su ingenio contra la autoridad. El sistema de patrullas nació allí, en mi soledad en el Copse, entendiendo que cada uno debe ser el dueño de su propio rastro. Atención, patrullas, dejamos atrás los robles de Inglaterra. El rastro nos lleva ahora a las llanuras de la India, con los 13 de húsares. Allí fue donde comprendí que un caballero scout no se improvisa, se entrena en el campo de juego. Recuerdo ver llegar a los reclutas desde Gran Bretaña. Pobres muchachos, eran valientes, sí, pero estaban ciegos. No sabían orientarse, no sabían leer el terreno, se perdían a plena luz del día si no tenían un mapa oficial. Fue allí donde decidí que el entrenamiento militar era demasiado rígido y aburrido. Así que lo convertí en un juego. Empecé a entregar pequeñas insignias a los que destacaban en el acecho y la exploración. Un diseño basado en el norte de la brújula, la flor de lis. Les decía, esta insignia significa que sois los ojos y los oídos del ejército. Swaskut. Pero el verdadero secreto, lo que cambió mi forma de ver el mundo, no ocurrió en un cuartel, sino en el polvo de África durante la campaña Ashanti. Allí conocí al rey Prempeh Premeh. Cuando la guerra terminó, me acerqué a él para saludarlo. Extendí mi mano derecha como manda la tradición europea.
Pero Prempe, con una dignidad que me dejó sin aliento, extendió su mano izquierda. Yo me quedé perplejo. Él me miró a los ojos y me explicó algo que jamás olvidaré. En mi pueblo, los guerreros más valientes saludan con la izquierda. Para hacerlo, deben soltar su escudo, quedando desprotegidos ante el otro. Es la prueba máxima de confianza y hermandad. Ese aprender haciendo, esa confianza absoluta, es la base de nuestro movimiento. Por eso, cuando nos saludamos con la izquierda, no es solo un gesto, es una promesa de que confiamos en nuestro hermano Scout, de que hemos soltado nuestro escudo de egoísmo para ser uno solo. Y luego vino el Matabeleland. Allí conocí a un hombre llamado Frederick Burnham. Él me enseñó el woodcraft, el arte de vivir en la selva como si fuera tu propia casa. Me enseñó que cada rama rota, cada huella en el barro es una página de un libro que solo el scout sabe leer. Empecé a entender que el uniforme no era para la guerra, sino para la utilidad. El sombrero de ala ancha para protegernos del sol y la lluvia, la pañoleta para 1000 usos. Estábamos diseñando la armadura del servicio. Pero toda esa teoría, muchachos, estaba a punto de ser fundida en el crisol más terrible, un pequeño pueblo llamado Mafeking, rodeado por miles de enemigos. Allí veríamos si los jóvenes eran realmente capaces de salvar una nación. Escuchad, ¿oís eso? Es el sonido de 217 días de asedio. Estamos en 1899, en un pequeño pueblo llamado Mafeking. Los Boers nos tenían rodeados. Éramos pocos y ellos eran muchos. El mundo entero leía los periódicos pensando que no sobreviviríamos a la semana. Pero en el corazón de esa ciudad sitiada ocurrió algo que cambió la historia de la juventud para siempre. Yo necesitaba hombres para las trincheras, necesitaba cada par de manos adultas para defender los muros. Entonces, un oficial, Lord Edward Cecil, organizó a los muchachos del pueblo, no para pelear, jamás pondría un fusil en manos de un niño, sino para ser el sistema nervioso de la ciudad. Eran el cuerpo de cadetes de Mafeking. Su uniforme era sencillo, un sombrero de ala ancha y una bicicleta. Su misión, llevar mensajes bajo el fuego de artillería, actuar como centinelas, ayudar en los hospitales. Un día vi a uno de estos jóvenes, un muchacho llamado Warner, atravesando una calle mientras las granadas del Long Tom, el gran cañón enemigo, estallaban cerca. Le grité: «Ten cuidado, muchacho, te van a dar». Él no se detuvo, me miró, sonrió y gritó mientras pedaleaba: «Pedaleo tan rápido, señor, que las balas no me alcanzan». En ese momento, sentado en mi puesto de observación, comprendí la gran verdad que hoy sostiene nuestro movimiento. Si confías en el honor de un joven, si le das una responsabilidad real y no un juego de niños, ese joven moverá montañas. No necesitaban que yo les dijera qué hacer a cada paso. Ellos estaban siempre listos. Ese lema, "Be prepared", no nació en un escritorio. Nació en Mafeking. Significa estar preparado en mente, habiendo pensado de antemano cualquier accidente o situación que pueda ocurrir, y preparado en cuerpo, haciéndote fuerte y activo para actuar en el momento preciso. Allí escribí un pequeño manual para soldados llamado Aids to Scouting. Lo que yo no sabía es que mientras yo defendía Mafeking, miles de niños en Inglaterra estaban comprando ese libro
No querían ser soldados, querían vivir la aventura de esos cadetes. Querían ser útiles, querían ese código de honor que hacía que un muchacho fuera tan confiable como el mejor de los oficiales. Mafeking fue el crisol. Allí vi que el caballero scout no era una fantasía medieval, sino un joven moderno con una bicicleta, un mapa y un corazón lleno de servicio. Pero al regresar a casa me di cuenta de que el rastro me llevaba a una batalla diferente, la batalla contra el egoísmo en las ciudades de Inglaterra. Dejamos atrás el polvo de África, hermanos. El rastro nos trae de vuelta a las costas de Inglaterra, al año 1907. Al regresar de la guerra me encontré con algo asombroso. Miles de muchachos leían mis manuales militares, pero yo no quería entrenar soldados, yo quería formar ciudadanos. Quería que cada joven fuera un caballero scout, capaz de valerse por sí mismo y de servir a los demás. Pero, ¿funcionaría? ¿Podrían convivir el hijo de un duque y el hijo de un obrero? Para saberlo, necesitaba un laboratorio natural, y lo encontré, la isla de Brownsea. Allí, el 1 de agosto de 1907, soplé por primera vez mi cuerno de kudu. Reuní a 20 muchachos. No les di órdenes militares, les di responsabilidades. Los dividí en patrullas, los chorlitos, los cuervos, los lobos y los toros. Cada patrulla tenía un guía, un joven líder que cuidaba de los suyos. Fue un espectáculo maravilloso. Por el día practicábamos el acecho en los helechos, aprendíamos pionerismo construyendo puentes con cuerdas y palos y seguíamos rastros de animales en la arena. Por la noche nos reuníamos justo como estamos nosotros ahora, alrededor de una fogata, contando historias de honor y valor. Recuerdo sus caras iluminadas por las llamas. Allí no había clases sociales, solo había scouts. Aprendieron que la buena acción diaria no era un deber pesado, sino el privilegio de ser útil. En Brownsea, el aprender haciendo se convirtió en nuestra ley de vida. Vi a chicos que nunca habían encendido una cerilla convertirse en maestros del fuego y a jóvenes tímidos transformarse en líderes de patrulla decididos. Esa semana en la isla me demostró que el escultismo era la llave para abrir el corazón de la juventud del mundo. Pero el rastro no terminaba en una pequeña isla, apenas estaba comenzando a dar la vuelta al globo. Tras Brownsea, el movimiento se extendió como un fuego en la maleza seca. En 1908 escribí Escultismo para muchachos. No era un manual de guerra, era un mapa para la vida. Y entonces ocurrió lo increíble. El escultismo cruzó los océanos. Aparecieron scouts en América, en Asia, en cada rincón de Europa. En 1920, en el primer Jamboree Mundial en Londres, me proclamasteis vuestro gran jefe scout. Al mirar ese mar de pañoletas de todos los colores, comprendí que habíamos creado algo más grande que una organización. Habíamos creado una fraternidad mundial. Recuerdo a scouts que no hablaban el mismo idioma, pero que se entendían perfectamente a través de los nudos, de las señales de pista y sobre todo a través de nuestra ley scout. El scout es amigo de todos y hermano de cualquier otro scout. Esa no es una frase bonita para un libro, es la realidad que vi en los ojos de miles de jóvenes. En esta etapa de mi vida comprendí que el honor es la brújula que nunca falla. El caballero scout es aquel cuya palabra es sagrada, aquel que es leal, que es útil, que sonríe ante las dificultades. No necesitáis un policía que os vigile, porque tenéis vuestro propio honor de scout vigilante vuestro corazón. Aprendimos que la paz no se firma en tratados de papel, sino en las fogatas de los campamentos, donde jóvenes que podrían haber sido enemigos en una guerra comparten
comparten su pan y su canción. Estábamos construyendo un ejército, sí, pero un ejército de paz armado con la voluntad de dejar el mundo un poco mejor de como lo encontramos. El rastro nos ha traído lejos, ¿verdad, hermano? Hemos cruzado océanos, hemos sobrevivido a asedios y hemos visto nacer un sueño en una pequeña isla. Ahora el sol comienza a ponerse en mi propia jornada. Me encuentro aquí, en mi casa de Nyeri, en Kenia. La he llamado Paxtu. Sí significa lugar de paz. Desde esta terraza miro hacia el monte Kenia. Sus cimas nevadas son constantes, inamovibles, como los principios que intenté sembrar en vosotros. A veces me preguntan de dónde salió todo esto, si fue una revelación mística. Pero tú y yo sabemos la verdad. El escultismo nació del barro, de las trincheras, del silencio, del copse, de la mano izquierda de un rey africano y del valor de unos muchachos en bicicleta. Siento que mi tiempo de guardia está terminando. He tenido una vida sumamente feliz y mi mayor deseo es que cada uno de vosotros tenga una vida igual de plena. Pero escuchadme bien, porque este es el secreto que se encuentra al final de todos los rastros. La verdadera felicidad no viene de la riqueza, ni del éxito egoísta, ni de hacer lo que a uno le place. La verdadera felicidad está en dar. Dios nos puso en este mundo para ser felices y disfrutar de la vida. Pero la forma de alcanzar esa alegría es haciendo felices a los demás. Mi misión fue encender la chispa. La vuestra es mantener el fuego ardiendo. He dejado un último mensaje guardado para cuando yo ya no esté, pero os lo adelanto ahora, aquí, junto a nuestra fogata. El estudio de la naturaleza os mostrará cuán llenas de cosas bellas y maravillosas ha puesto Dios las cosas en el mundo para que las disfrutéis. Sed leales a vuestra promesa, Scout, incluso cuando yo ya no esté para estrecharos la mano. No estéis tristes. Cuando un Scout muere, no se va para siempre, simplemente se nos ha adelantado en el gran campamento. Mi rastro se está borrando en la tierra de Kenia, pero se está grabando con fuego en vuestros corazones. Mirad las brasas de nuestra fogata. Están muriendo, pero el calor permanece. Así debe ser vuestro paso por la tierra. Que cuando os marchéis la gente pueda decir, este lugar es mejor porque un scout pasó por aquí. El relato ha terminado. Las estrellas son ahora nuestros únicos testigos. Pero antes de que os levantéis y regreséis a vuestras patrullas, acercaos. Este es el consejo de la roca. Habéis escuchado cómo el honor de una madre forjó a un hombre, cómo un bosque prohibido enseñó la invisibilidad y cómo la confianza en la juventud salvó a una ciudad sitiada. Habéis aprendido que el escultismo no es un club, es una forma de ser. Un scout no hace cosas, un scout es leal, es útil y es hermano de todos. No quiero que estas palabras se las lleve el viento. Os entrego vuestra misión, el rastro de la bondad. Mañana, antes de que el sol se ponga, cada miembro de la patrulla debe realizar una buena acción que nadie más conozca. Un secreto entre vosotros y vuestro honor. Pionerismo del alma. Construid algo. No importa si es un refugio de ramas o un puente de cuerdas, pero construidlo con la perfección de quien sabe que su vida depende de ello. El acecho del silencio. Buscad un lugar en la naturaleza, quedaos 10 minutos en absoluto silencio y escuchad. Aprended a leer lo que el bosque os dice. Muchachos, mantened vuestra promesa siempre. No la olvidéis cuando crezcáis y seáis hombres. Tratad de dejar este mundo, por pequeño que sea vuestro rincón, un poco mejor de como lo encontrasteis.